Tere õhtust! Esmaspäev 9. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Tallinnas murdis torm puid, lõhkus katuseid ja katkestas trammi liikluse. Päästevõrgustikule oli see tõsine töökoormus ja ka sulgemist ootaval Kopli komandol tuli välja sõita enam kui 20 korda. Tüüpilised tormiga langenud puud, mis siis kukkusid sõidu teele või siis põhjustasid elektriliinide katkemisi. Mootorsõiduki maksuseaduse eelnõu on valmis ja 2025. aastast tuleb hakata arvestama mootorsõiduki maksuga. Maksust puutumata jäävad alarmsõidukid ja puuetega inimeste autod. Lõppenud nädalavahetuse torm oli võrreldav 2005. aastal Pärnus üleujutuse põhjustanud tormiga. Ehkki veetase nii palju ei tõusnud, et oleks Pirita luputuse põhjustanud, tuli päästjatel likideerida ohtralt tuulega teedele ja elektriliinidele langenud puid. Kannatada sai ka kaks inimest ning Pirita luppus kolm alust. Nädalavahetusel möllanud tormi tõttu sai häirekeskus kokku ligi 1800 teadet tormi kahjudest. Tallinnas reageeriti 273 väljakutsele, andes nii kutselistele kui ka vabatahtlikele päästjatele tõsise töökoormuse. Tüüpilised tormiga langenud puud, mis siis kukkusid sõidu teele või siis põhjustasid elektriliinide katkemisi. Et mis võib olla iseäralik antud tormi puhul, on see, et lisaks nendele puudele ja elektriliinidele väga selgelt võib siia juurde lisada ka tellingud, mis maja ümber püsti on pandud, mis siis tormi käigus hakkasid deformeeruma. Tuul viis rannikualal muu hulgas katuse näiteks kaasaegse kunstimuuseumilt, mis alles kevadel korda tehti. Kahel juhul said tormituule tõttu vigastada ka inimesed. Üks naisterahvas muidu tõttu kukkus ja siis üks meesterahvas äkki sai siis ühe mingi lendleva esemega vastu pead. Veetase tõusis Tallinna lahes kriitilise piirini, ent õnneks ei põhjustanud piirkonnas kardetud üleujutust. Veetaseme tõusujutus, ütleme, et praeguste kriteeriumite järgi punast värvi oli viimati aastal 2005. Öösel oli soodne tuulesuund lääne tuul, mis puhub kenasti Soome lahe vett täis. See järjest tugevnes, see tõstis veetaseme kriitilise piirini, aga õnneks mitte üle selle. Tuul pöördus loodesse, muutus järjest tugevamaks ja siis hakkasid juba lained oma tööd tegema, et veetase enam ei tõusnud. Laupäeva hilisõhtul tõusis loodetuul üle 25 meetri sekundis. Saartel registreeriti iiliti lausa tuulekiiruseks 35 meetrit sekundis. See oli see, et kui pööris ise päeval ta kihutas Piki Soome lõunarannikut idasuunas ja jõudis õhtuks siis Peterburi lähistele ja selle pöörise tagalast siis lisaks sellele, et tuul oli väga jõuline ja tugev, et tuli ka juba seda külm õhku, mis andis tuulele veel rohkem jõudu ja puhangutele samamoodi. Põhjapäästekeskus ühe meeskonnaga komando 197 väljakutsest 24 reageeris sulgemist ootav Kopli komando. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart on veendunud, et riigi plaan komando kärpekava raames kaotada ei ole õigustatud, eriti taoliste kriiside valgel. Tavaliselt just Kopli päästekomando teenidab tervet linnaosa, aga plus ka veel ka tervet linna. Seega see on kindlasti meie julgeoleku küsimus suuremas plaanis. Tallinnas toimuval rohesihtkohtade konverentsil sõlmisid Tallinna ja Helsingi sadamad ühes linnade ja parvlaeva firmadega täna koostöö leppe rohekoriduri loomiseks Eesti ja Soome vahele. Memorandumi eesmärk on tagada, et tulevikus on reisija ja kaubavedu Eesti ja Soome vahelisel meredel keskkonnasäästlik ja kliimaneutraalne. Samal ajal, et me teeme asju rohelisemalt, ka uusi teenuseid, ehk tekivad mingid rohepaketid. Ta kindlasti peaks aitama siis ka majandust kasvatada kuskil, linna kujundada veel paremaks, nii et seda tuleb teha tõesti niimoodi hoogsalt, aga hästi läbimõeldult. Rohe sihtkohtade võrgustik pakub piirkondadele üle maailma tuge oma turismisektori kestliku arengu kavandamisel. Võrgustiku kuuluvad Pärnu, Rakvere, Tartu, Järvamaa, Hiiumaa, Saaremaa ja Lahemaa. Green Destinationi nimekirjas ei olnud Tallinnat, aga teised väiksemad kohad on. Seletage palun meile lahti, miks see nii on? No Tallinn on ju roheline pealinn või oli, eks ole? Et eks see ongi sedasi, et kuidas keegi ja kuidas kuskil, et see ei ole kuskil ette kirjutatud, et Tallinn ei võiks olla roheline sihtkoht. Ma usun, et selle nimel inimesed ka töötavad.
Finnest rohekoridor on hea näide, kuidas avalik ja erasektor saavad riikide üleselt kokku ja koos hakkavad kestlikuma tuleviku nimel tööle. Eesti-Soome rohekoridori algatajad on Tallinna sadam ja Helsingi sadam. Well, I guess both the cities are quite advanced in this respect. We both invest a lot in green technologies. We have just closed down our main coal burning heating unit. So, but we have to work a lot even regulating car traffic, and that is always politically difficult. Rohekoridori algatusega kaardistatakse kõikide partnerite strateegilised eesmärgid, nii kohalikul kui ka Euroopa tasandil. Seejärel otsitakse rahastamisvõimalusi ja viiakse projektid ellu. Rohekoridori idee seisneb selles, et Tallinn enda poolt looks nii linnaruumi võimalusi, linnaruumi tingimusi ja loomulikult on rohelisest linnaruumist, kui ka ühistranspordi võimalusi. Ja tegelikult see on need vajadused, need prioriteedid, mis on eelkõige tallinlastele mõeldud. Mootorsõiduki maksuseaduse eelnõu valitsuses on valmis saanud. Kõige rohkem hakkab automaksu suurust mõjutama sõiduki keskkonna mõju, ehk mida suurem süsiniku jalajälg, seda suurem aastamaks ja registreerimistasu. Automaksu peamine eesmärk on vähendada autostumist linnades. Automaks hakkab 25. aastal jõustudes koosnema registreerimistasust ja aastamaksust. Registreerimistasu baasosa sõiduautodele on 300 eurot. Aastamaksu baasosa maksab olema 50 eurot. Mõlemal juhul lisandub baasmaksule ka CO2 heitme komponent. Juurde tuleb veel ka täismassi komponent, kus maksustamisele läheb iga kilogramm, mis on üle piirmäära, ehk 2000 kilogrammi. Samuti rakendatakse vanusepõhis soodustus, kui auto on rohkem kui 5 aastat vana. Eesmärk on, et autod, mis siia Eestisse tulevad esmaregistreerimisel, et need oleksid pigem kergemad ja keskkonna säästvamad. Ja samamoodi aastamaksul, et need oleksid jällegi kergem ja säästlikum auto maksab vähem, suurem ja raskem saastavam maksab rohkem. Ja eks sealt tulevadki need valikud. Rahandusministeeriumi sõnul on mootorsõiduki maksu eesmärk autostumise pidurdamine. Prognooside järgi vähendaks automaks autostumis praegusega võrreldes 1-3%. Kuidas täpselt need numbrilised hinnangud on väga ebakindlad? Me ei näe praegu ette, et autotarv, ütleme siin lähematel aastatel või aastaks 2030 hakkaks otseselt vähenema. Samas küll kindlasti see kasvutrend, mis meil siimani on kehtinud, see aeglustub. Maanteameti registri andmetel on aga suurim hulk sõiduautosid arvele võetud just Tallinnas ja Harjumaal ning see tendents ka vaikselt kasvab. Kui 2 aastat tagasi oli registreeritud sõiduautode arv Tallinnas 221,641 sõidukit, siis selle aasta septembris oli see näitaja 232,393. Ma ei ole päris kindel, kas automaksuga me õnnestub just tegelikult nagu autostumist, ehk siis autokasutust ja autode arvu vähendada. Aga mis võib juhtuda, mida ma ise arvan, võib olla, et ta kõigepealt hakkab mõjutama võibolla peres olevat teist või kolmandat autot. Võibolla mitte nii väga seda esimest. Taago Antovi sõnul võib juhtuda ka see, et veel järgmisel aastal näeme Tallinnas registreeritud sõidukite arvu tõusu, sest soov on soetada auto enne maksusid. Selle aastal on linn panustamas kokku 2 miljonit eurot, et korrastada mitmeid ajaloolisi objekte ja hooneid. Muuhulgas saab uueluga 17. sajandi Rootsi suurriigi kõige võimsam kaitserajatis ehk Skåne bastion. Peagi avatakse bastioni alale ka uus ligipääsu tee. Läbi aastate üks tähtsamaid restaureerimisobjekte Tallinna vanalinnas on Skåne bastion, kus kuu aja pärast valmivad teise etappi tööd. Selleks ajaks tehakse korda ka üks bastion jala ja Paksu Margareeta vahel olev vana ajalooline trepp. Varem see trepp oli suisa kinni müüritud, et nõukogude ajal, kui siia rajati suletud nõukogude mereväe park ja lõbustuspark hiljem, et siis see sissepääs müüriti kinni. Ja kuni siia maani bastion ongi olnud nagu tupik. Tupikust saab aga tänu trepi korrastamisele ja avamisele uus teekond jalakäijatele, mis kulgeb mööda Tallinna suurimat ajaloolist kaitserajatist. Näiteks vanalinnas siit pikalt tänavalt on võimalik siis Kalamaja poole liikuda üle Skåne bastioni.
Skåne Bastioni kolmanda ehk viimase etapi tööd on plaanitud järgmiseks aastaks. Siis saab ka selgeks, mida tehakse kaitserajatise sisemusest avastatud salakäikudega. Sel aastal aga jätkuvad vanalinnas veel ka UNESCO kaitsalla kuuluva linnamüüri korrastustööd ning käimas on praegu Pirita kloostrivaremete konserveerimistööd. Patkuli trepi restaureerimine aga lükkus edasi. Nii et nendest treppidest siin üles alla saate kõndida vähemalt kuni selle aasta lõpuni, sest remont on plaanitud järgmise aasta kevadeks. Selles aastasse mahtus aga veel ka Oleviste kiriku Maarja Kabeli restaureerimistööd ning valmis sai ka Toomkiriku torn. Selle aasta restaureerimistööd lähevad linnale maksma kokku 2 miljonit eurot. Fotokuu peanäitus Trans kunstihoone Lasnamäe paviljonis uurib inimeste igapäevast sõltuvust ekraanidest. Näitusel on väljas 8 riigi 17 kunstniku tööd, seal hulgas 3 kunstnike duot ja 1 rühmitus. Eestis tegutsevad kunstnikud Zodi Burke, Karel Koplimets, Anu Vahtra, Pire Sova ja Ando Naulainen lõid uued installatsioonid ekstra fotokuu näituse jaoks. Näituse kuraator on New Yorkis tegutsev Soome päritolu Ilari Laamanen. So instead of focusing on photography, we are looking at visual culture and images from a more analytical and critical perspective. And we are actually kind of looking behind the images, what kind of ideals, what kind of structures, what kind of collective behavior these images maybe hide. Teosed on näituse pinnaga dialoogis. See muudab näituse kaasaaravaks ja mitme meelega tajutavaks kogemuseks. Mitu kunstniku astuvad Eestis oma teostega üles esmakordselt. Näitus jääb avatuks 26. novembrini. Tallinnas jätkuvad ka sel kuul välitreeningud. Lasnamäel Pae pargis on kolmapäeviti ja Tondiraba pargis pühapäeviti kepikõnni treeningud. Kristiines on sel neljapäeval Röövernruu pargi välijõusaalis treening Ott Kiivikase juhtimisel. Üllar Luub käis seal aga jälgimas kepikõnni trenni eakatele. Välitreening algas väärikas eas inimestele nagu suvelgi keskpäeval, aga seekord oli neil lausa 2 treenerit. Pigem nagu teeme kõiki pallide koordinatsiooni harjutusi, erinevaid liikumisi, et inimesed saaksid lihtsalt mõnusalt mitte ainult kõndida, et ka pallidega midagi teha. Mõni meie eakas ehk eatu on sama heas vormis kui praegu saja mõni noor inimene. Eakad tegid harjutusi ja kepikõndi üsna innukalt. Mis neid aga siia tõmbab? Väga seltskond on okei. Okay. Kutsume kõiki eakaid järgmisel neljapäeval siia samasse Löövendruu parki, Löövendruu välitreening väljakule, kus viib ühe treeningu läbi kulturist ja sportlane Ott Kiivikas. Kas naljamees Artur Raidmets samuti sporti teeb? Selgus, et Raidmets sattus Löövenruusse juhuslikult. Tal oli esinemine eakate päevakeskuses. Ent me ei lasknud juhust käest ja küsisime temalt kohe spordinalja. Väike poiss on staadioni serval koos isaga ja seal käib spordivõistlus. Inimesed jooksevad, ma ei tea, 400 meetrit või mitu ringi teevad ümber staadioni. Ja väike poiss küsib isa käest, et isa, miks need mehed seal jooksevad nii kiiresti? Isa ütleb, no kuidas, pojakene, et kõige kiirem saab ju auhinna. Ja pojak küsib, aga miks need teised siis jooksevad? Ilmad toovad lühikeseks ajaks öö külma. See annab autojuhtidele märku, et on aeg hakata mõtlema talverehvidele. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur jääb -1 ja +2 kraadi vahele. Homme päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoovihma. Õhusooja tuleb 8-10 kraadi. Kolmapäeva öösel on enamasti pilves ilm. Vastu hommikut hakkab sadama vihma ja õhutemperatuur jääb 5-7 soojakraadi vahele. Kolmapäeval on ilm pilves ja sajab vihma. Sooja tuleb 12-14 kraadi. Neljapäeva öö hakul on pilves ja vihmane ilm. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Hommikul suureneb uuesti vihma võimalus. Puhub edela ja lääne tuul puhanguti kuni 24 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb 9-11 kraadi vahele. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, õhutemperatuur jääb 9-12 soojakraadi vahele. Ongi tänaseks Tallinna uudised vaadatud. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata veebis aadressil pealinn.ee. Suur tänu vaatamast ja kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15 ikka TV3.